Happy birthday to you. Happy birthday, Aya. Sorry, wala si mama din na wala ginako siya na dili gid makaya. Kay kabalo na ka tong budget, lisod pod kung muuli ko na gamay ra tong budget, no. Ako na lang ikuan sa imuhang birthday. O ang akong wish lang sa imuha na maging okay ka lang always, ang imuhang health, sa imong pag-eskwela, follow your dreams na lang jud. One call away raman si mama be. Ayag kabala ka kay suportado man kanako, paningkamutan man ako na makahuman mo og eskwela. Ug unsay mga problema, dali raman ko nimo istoryahan. Ingnan ana lang god na one call away lang si mama. Dali raman ko ma-contact bisag wala ko din at least permente man ka nako maka-istorya, or permente ka makatawag nako. Always man ko online lang, ha. Love you and I miss you all. Take care, ha. Ingat kayong lahat dyan. Love you. Happy birthday, happy 18th birthday, and enjoy your night, okay? Wala gini magifaila-ila imong crush ba, no? Naiyak na si mama be. Once again, happy birthday. This is your day. Now you're not my baby na. You're my young lady now. Kita na ko imong mga pictures, nako. You're so big na, yet still small. Happy birthday. Happy birthday. I miss you. I miss you all. I miss you all.